Psalam 51. Ispovjed raskajana grešnika. Zborovođi. Psalam Davidov. Kad je prorok Natan došao k Davidu poslije njegova grijeha s Bat-šebom. Smiluj mi se, Bože, po milosrđu svome, po velikom smilovanju izbriši moje bezakonje. Operi me svega od moje krivice, od grijeha me mojeg očisti. Bezakonje svoje priznajem, grijeh je moj svagda predamnom. Tebi, samom tebi ja sam zgriješio i učinio što je zlo pred tobom. Pravedan ćeš biti kad progovoriš, bez prijekora kada presudiš. Evo, grešan sam već rođen, u grijehu me zače moja majka. Evo, ti ljubiš srce iskreno, u dubini duše učiš me mudrosti. Poškropi me izopom da se očistim, operi me i bit ću bijelji od snijega. Objavi mi radost i veselje, nek se obraduju kosti satrvene. Odvrati lice od grijeha mojih, izbriši svu moju krivicu. Čisto srce stvori mi, Bože, i duh postojan obnovi u meni. Ne odbaci me od lica svojega i svoga svetog duha ne uzmi od mene. Vrati mi radost svoga spasenja i učvrsti me duhom spremnim. Učit ću bezakonike tvojim stazama i grešnici tebi će se obraćati. Oslobodi me od krvi prolivene, Bože, Bože, spasitelju moj. Nek mi jezik kliče pravednosti tvojoj. Otvori, Gospodine, usne moje i usta će moja navještati tvoju hvalu. Žrtve ti se ne mile, kad bih dao paljenicu, ti je ne bi primio. Žrtva Bogu duh je raskajan, srce raskajano, ponizno, Bože, nećeš prezreti. U svojoj dobroti milostiv budi Sionu i opet sagradi Jeruzalemske zidine. Tada će ti biti mile žrtve pravedne i tad će se prinosit teoci na žrtveniku tvojemu.